Vincent van Gogh'un son tablosunun hangisi olduğu tartışmalı bir konu. Belki önceki videolarda ben de yanlış anlatmış olabilirim çünkü herkes gibi benim de aklımda kalan Buğday Tarlası ve Kargalar adlı bu tabloydu. Genellikle en çok karşımıza çıkan tablo bu oluyor çünkü yıllardır bu tablo Van Gogh'un son tablosu olarak anıldı. Emin olduğumuz tek şey bu tablonun Van Gogh'un son tablolarından sadece biri olduğu. Vincent van Gogh'un son tablosu olarak kabul gören tablo Ağaç Kökleri isimli bu tablo. Kaynaklarda muhtemel son tablo olarak geçse de tüm araştırmaların sonucu bu tabloya çıkıyor. Peki neden son tablo olarak bu tablo konuşuluyor ondan bahsedelim. Bu tablonun Van Gogh'un son tablosu olduğunu düşündüren en önemli kanıtlardan biri, kardeşi Theo'nun kayınbiraderinin 1893 tarihli bir mektubunda yer alan şu cümledir. Ölümünden önceki sabah güneş ve yaşam dolu bir orman manzarası resmetmişti. Bu mektup 2012 yılında keşfediliyor. O zamana kadar son tablo olarak Buğday Tarlası ve Kargalar biliniyordu. Van Gogh'un son tablolarına baktığımızda mektuptaki tanıma en uygun tablo Ağaç Kökleri isimli bu tablo oluyor. Tabloya ilk baktığınızda hayal ürünü bir resim gibi görünüyor. Ama aslında Van Gogh gerçekten yol kenarında gördüğü ağaç köklerini resmetmiş. Tablonun tamamlanmadığı bu yüzden böyle göründüğü söyleniyor. Tablonun tamamlanmamış olması da son tablosu olduğu düşüncesini destekliyor. Bu tablonun resmedildiği yer Van Gogh'un ölümünden 130 yıl sonra 2020 yılında Covid döneminde ortaya çıkıyor. Van Gogh Enstitüsü'nün bilimsel direktörü Van der Wijn bilgisayar ekranında 1990 tarihli bir kartpostal görüyor. Belki normal bir zamanda dikkat etmeyeceği bu kartpostala pandemi dönemindeki vakit bolluğundan olsa gerek daha dikkatli bakıyor. Fotoğraftaki ağaç köklerinin tıpkı Van Gogh'un tablosundaki ağaç kökleri gibi olduğunu fark ediyor. Dijital ortamda fotoğrafın aslını ve nerede çekildiğini bulduğunda ise bu düşüncesini teyit etmiş oluyor. Çünkü fotoğrafın çekildiği yerin Van Gogh'un son 70 gün yaşadığı Over-sur-Oise adlı kasabadaki ana yaklaşık 150 metrelik bir mesafede olduğunu fark ediyor. Van Gogh Müzesi'ndeki araştırmacılar ve tarihi bitki örtüsü konusunda uzman kişiler bu alanda yaptıkları çalışmanın sonucunda tablodaki yerin burası olduğunu doğruluyorlar ve bunun üzerine o alanı koruma altına alıyorlar. Köklerin olduğu yeri reklam panosu gibi görünen bu şeylerle çevreliyorlar. Van Gogh'un mektuplarından alıntılar ile güzel göstermeye çalışsalar da bence oranın bütün ruhunu öldürmüşler. Alıntılarda iki ayrı mektuptan yararlanılmış. Birisi kardeşi Theo'ya yazdığı 11 Nisan 1888 tarihli bir mektuptan. Ah bana giderek öyle geliyor ki her şeyin kökü insanlardır. Diğeri ise kardeşi Theo ve Theo'nun eşine yazdığı 10 Temmuz 1890 tarihli mektuptan yarım bir cümle. Benim hayatım da kökünden saldırıya uğruyor. Bu tabii geçici bir önlemdi. Daha sonra bunlar kaldırılıp yerine ağaç köklerinin göründüğü bir tel örgü çekiliyor. Aslında bu görüntü bile doğal güzelliği kirletiyor ama insanlardan her şey beklenir, o yüzden önlem alma zorunluluğunu anlayabiliyorum. Günümüzde dünyanın her yerinden çok sayıda sanatsever burayı ziyarete geliyor. Van Gogh'un intihar ettiği gün bu ağaç köklerini resmederken neler hissettiğini anlamaya çalışmak, hatta sadece orada bulunmak bile çok özel. Şimdi intihar öncesi resmedilen bu tabloya bir bakalım. Van der Wijn tablo ile ilgili şunları söylüyor. Van Gogh'un resmettiği güneş ışığı son fırça darbelerin öğleden sonranın sonlarına doğru atıldığını gösteriyor. Bu da intiharla sonuçlanan bu dramatik günün gidişatı hakkında daha fazla bilgi veriyor. Bu sözlerden anlıyoruz ki Van Gogh intihar etmeden sadece birkaç saat önce bu ağaç köklerini resmediyordu. Peki neden Buğday Tarlası ve Kargalar tablosu son tablo olarak akıllarda bu kadar yer etti? Van Gogh'un intihar ettiği yerin daha önce resmettiği buğday tarlalarından biri olduğu biliniyor. Bu sebeple son tablo olarak buğday tarlasının olduğu bu tabloyu düşünmek mantıklı geliyor. Van Gogh hakkında yazılan Last for Life adlı bir kitap ve o kitaptan uyarlanan 1956 yapımı aynı isimli bu filmde son tablo olarak buğday tarlasına Kargalar tablosu gösteriliyordu. Filmin sonunda Van Gogh bu tabloyu resmederken kendini kaybediyor ve intihar ediyor. Ve bunun sonucunda yıllarca Van Gogh'un son tablosu olarak Buğday Tarlası ve Kargalardan bahsedildi. Bu arada Van Gogh'un ölümünün intihar olmadığı buğday tarlasına çocuklar tarafından vurulduğu gibi teoriler var. Ama anlatılanlara bakılırsa intihar ederek yaşamına son vermesi daha gerçekçi duruyor. Van Gogh'un kaldığı hanın sahibinin kızı Adeline 1890 yılında 13 yaşında olduğu halde her şeyi çok net hatırlıyor. 76 yaşındayken yazdığı bir beyanında babasının sürekli hatırlatmasıyla hafızasına kazınmış olduğu şekliyle 27 Temmuz sabahı Van Gogh'un kahvaltıdan sonra handan nasıl ayrıldığını anlatıyor. Akşam karanlığı çökmesine rağmen hala dönmeyince ressamın düzenli alışkanlıklarını da bilen bu aile endişeleniyor. Muhtemelen saat akşam 9 civarı Van Gogh midesini tutarak hana geliyor. Adeline'in annesi Van Gogh'a bir sorun olup olmadığını soruyor. Van Gogh zorlukla cevap vermeye çalışarak merdivenlerden odasına çıkarken
Yok ama ben diye mırıldanıyor. Sonra Adeline'ın babası acıyla inleyen Van Gogh'un sesini duyup hemen odasına gidiyor ve onu yatağında kıvrılmış yatarken buluyor. Hasta olup olmadığını sorduğunda Van Gogh kalbine yakın yerde olan yarasını göstererek kendimi öldürmeye çalıştım diyor. Van Gogh daha önce resim yaptığı buğday tarlasına gittiğini söylüyor. Öğleden sonra kendini bir altı patlar ile vurmuş ve bayılmış. Akşam serinliğinde kendisine gelince yarım kalan işini tamamlamak için silahı aramış ama bulamamış. Sonra Han'a geri dönmüş. Han'da onunla ilgilenen bir doktor yarasını sarıyor. Van Gogh o geceyi bazen piposunu içerek bazen de inleyerek ama çoğunlukla sessiz kalarak ve ara sıra da uyuyarak geçiriyor. Ertesi sabah iki jandarma Han'a gelerek Van Gogh'a intihar girişimi hakkında sorular soruyor. Buna karşı Van Gogh şöyle cevap veriyor. Vücut benim vücudum ve ona istediğimi yapmaya özgürüm. Kimseyi suçlamayın, sadece intihar etmek istedim. Pazartesi sabah postane açılır açılmaz Adeline'ın babası Van Gogh'un kardeşi Theo'ya bir telgraf gönderiyor. Theo öğleden sonra trenle geliyor ve Van Gogh ölmeden önce yetişiyor. Saatler sonra Van Gogh komaya giriyor ve ardından vefat ediyor. Theo kız kardeşine yazdığı mektubunda Van Gogh'un ölümünden önceki duygularını şöyle anlatmıştır. Kendisi ölmek istedi. Yatağının ucuna ilişip onun daha iyi olmasına çalışacağımızı ve bu tarz bir acıdan artık kurtulacağını umduğumuzu söylediğimde keder sonsuza kadar sürecek dedi. Bu sözlerle ne demek istediğini anlıyorum. Yaşarken derin acılarla mücadele eden Van Gogh'un ruhu umarım ölümünden sonra huzur bulmuştur.